Sangkar lamthe kipu do, self realization is the source of a better growth. Inut aso arlo atum jongsi amethang ne chokchedetlo, ne hingno daklo, ne sa-ur turlo pulote lang kachinglu-et le kangthir-et kemesen aketer kekak asonthot aning arlo sitame hajel pen pachematha nang. Jongsi lahai culprit atum aphan, rapist atum aphan, viral video atum aphan nek ingnang haihe pulote nelitum APHLC aso arlo asong atum ke ingtontelo lapen likbuk likbor non sitame joho kecham keche arve kejang dodapsi labangso pandal ta nelitum hiki aduli kachirungsi nelitum labangso pandal ta nelitum kachokim pon. Lasi ington nangpo lapen viral video atum aphan nepvek nangpo lapen anpar sitame land patta inglong aso lapen Karbi aso atum ansi land patta kelong chot nangji. Ha British adin akai pen sitame ilitum aphan nangkepikang alongle lake. 20 paragraph ke lake tribal areas. Lasi so arlo atum a-Karbi atum bang kengsang aphan kedo pen longle apatta la kengsang amen ke lake cancel vek nangji lapen ke land patta ke kengsang atum aphan ke pilongle aron ta do. Thihek pen Dima Hasao, Meghalaya along Khasi atum jongsi, Khasi api jongsi kengsang aphan dokok pulo tangte haladak ke Khasi api ta a-Meghalaya chedo longlelo, Shillong chedo longlelo, lake ha kengsang along do nangpo. Aron biserang on ladak ta Karbi Anglong Autonomous Council akehai Sir Tuliram Ronghang aron biserang on. Kengsang aso aphan kedo a-Karbipi ke ladak Karbi Anglong East West Dima Hasao along sitame adim ke ladak ke chak thekthedet nangji lapen ke Shillong ason, Meghalaya government ason ladak sitame aron selam serak non. Rong asar, rup asar, phumen phulok, burjimen, SGB atum pen chingvai serak ra kengsang atum aphan kedo atum an aphan ke la longle patta ta ingthan-et nangji. Athema ilitum anglong ke lake sa-ur tur binong lo, kengsang aso atumsi nangcherai laplo, lasi non amat action en serak non, non amat nelitum ke la long nangji, la nelitum answer long nangji, nelitum chechak un-elo, lapen nelitum ning chethang un-elo. Isomar idet ilongri ta lason jongsi ilitum bang kehingno along itum charlidun pulote adon pinsi ladak ke akehingno si vang-etpo. Si methang so-arlo atum sitame chematha lonang, ne chokchedetlo, ne hingno daklo, ne sa-ur turlo, ne chepamepo, ne chepachokpo pu. Okarjang atum non, sarpimar atum non, apenan chiri kang-et, asomar chiri kang-et. Alanglitum ta amethang ahem chevang ra ladak chedo serak non, chedo thip non Karbi Anglong. Lasi so-arlo atum aphan ke nelitum ke raikom pivek nangji lapen ke SP, OC, DC atum ta action en serak non. Asong asong atum sitame chesong onglo lapen ne duk onglo, netum kachesong ko ansi chesong lang nang ma? So-arlo asong jakong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. So-arlo asong jakong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. J I Kathar sir pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang. J I Kathar sir long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live.